con ustedes el mejor Inigualable Alfonso Álvarez. Y bueno chicos, a ver, déjame hacer acá cerrar esto. Y bueno chicos, con ustedes el mejor Inigualable Alfonso Álvarez. Y bueno chicos, estamos acá en un video de Sky Survival con mi nueva skin. Bueno chicos, no podía haber hecho video porque es que había pasado un error y toda la cosa y el Camtasia y todo eso. Y bueno, no puedo hacer video, pero ya puedo hacer, ya lo arreglaron, ya le quitaron todo lo que tenía, entonces ya lo arreglaron. Espero que no pase nada más. Bueno, este problema se cocinó con el launcher para el ponerle skin, que bueno, me trajo el link un virus, pero bueno, ya lo borraron, espero. Yo creo que sí, ya lo borraron, y yo espero que sí. Y bueno chicos, estamos acá en un video de Sky Survival. Y bueno, estamos con mi nuevo skin, que bueno, les diré, este es un skin. Bueno, el personaje del skin se llama Sairup, que es un personaje de un anime que mi hermana me enseñó. Y bueno, les voy a enseñar la parte de atrás. La parte de atrás no me quedó muy bien porque es que se supone que traía una mochila, pero no me quedó muy bien la mochila. Pero la parte de enfrente sí me quedó bien, es así. Miren, ahí tengo como mi corbatita y todo. Bueno, me quedó bien. Y miren mis ojos. Mi hermana dice que le dan miedo los ojos de mi skin. Pero bueno, comencemos chicos. He estado preparando todo lo que voy a hacer en este episodio de Planeta Survival. En primera, algo que quiero hacer es que verán, nos han atacado muchos monstruos a lo largo de la serie. Sí, ¿no? Bueno, entonces lo que quiero hacer es... Alfonso, ¿qué vas a hacer? Bueno, saqué del creativo porque no, como saben, no voy a hacer portal al Nether. Saqué del creativo esto que sería la infiedra, a la máquina, la infiedra. Y bueno, ¿qué es lo que vamos a hacer, Alfonso? Bueno, primero necesitamos un espacio abierto, que no haya cerca ninguna de estas plantas. Y bueno, yo creo que acá. Y bueno, adivinen qué vamos a hacer. Necesitaremos aprender el viejo arte de, adivinen qué, de hacer fogatas. Sep. Necesitaremos saber ese antiguo arte. Alfonso, ¿cómo vamos a aprender ese antiguo arte? Bueno, vamos a practicar mucho. Veamos si pongo esto acá y esto acá. Listo, nuestra primer fogata. Creo que la vas a apagar. ¿Por qué, Alfonso? Porque, listo. Ponemos esto acá y quitamos esto, ponemos esto. Alfonso, ¿por qué dejaste ahí lo de la grabadora? Porque es que quería revisar, porque espero que no haya ninguna falla ni nada así. Y bueno, prendemos y aprendimos el arte de hacer fogatas. Ahora falta otra cosa. ¿Qué es otra cosa? Bueno, como saben, las fogatas se puede salir el fuego. Entonces, para que no quemar el bosque ni nada así, es que acá estoy montando una gran película. Vamos a ponerlo, rodear de piedra para que el fuego no se salga y ocasione un incendio forestal. Y bueno, ahí ya lo tenemos. ¡Ole, ole, ole, ole! Acá tenemos nuestra para asustar a los monstruos y además cocinar nuestra comidita. Ajá, tururú. I know, tururú. Y bueno chicos, ya estamos en la planeación de la nueva casa. Y bueno, sí, eso es lo que vamos a hacer. Pero primero necesitaremos hacer muchas cosas. En primero necesitaré ponerme normal. Y bueno, necesitaremos hacer muchas cosas. Necesitaremos hacer cañas de pescar, ya que los cultivos tal vez no puedan resistir demasiado. Me estoy montando acá una película porque hoy van a resistir un montón. Y necesitaremos varias cosas. Necesitaremos muchas cosas. Y entonces necesitaremos tener una caña de pescar, porque necesitaremos pescar acá en nuestro laguito de enfrente. Ay. What? Acaba de crecer un super árbol que no creía que creciera así. Bueno chicos, se preguntarán, Alfonso, ¿qué vamos a hacer en este episodio de Planeta Survival? Bueno, en primero iba a hacer eso, después iba a hacer el teletransportador para
para la zona donde va a estar la casa. También iba a hacer la caña de pescar y tal vez empezar a hacer como las escaleras, o bueno, para subir a la casa. Eso es lo que tengo planeado hacer. Y bueno, acá estaba ya minando algo más. Estaba minando. Bueno, estaba minando más para obtener cosas y bueno. Y bueno, ¿me podrías traer la hoja que tiene coordenadas de allá en mi cuarto? La de Planeta Survival. Está pegada ahí en mi friso. Bueno, acá les acabo de pedir a mi hermana que se me trae las coordenadas de dónde está la casa. Y bueno, dónde va a estar la casa. Y bueno, creo que escuché lava, pero no sé. Subimos con mi nuevo skin. Subimos. No tengo ni la menor idea cuál es, así que... Es esta, la casa de todos. ¿Qué no ves que ahí dice la casa de todos? verdad, no leí. Ahora quiero poner esto. Bueno, chicos, y miren, acá está la manita de Syrup. Syrup. Nada, es que Syrup tiene algo que ver mucho en la trama de la serie de que estoy viendo. Y bueno, mira, te enseño. ¿Ves? Y se vuelve malo. Para alejar a los monstruos. Sí. ¿Y qué pasa si saltas tú? No. Mira. No, te atrevas. Es que acá mi hermana estaba controlando. No, en serio, y le puse piedra para que no se esparciera el fuego. Y bueno, estuvieran hasta casanitos, calientitos. Después ¡la máquina! Te lo dije. Listo. Y bueno, chicos, en este video voy a comentar distintas cosas. En primera, voy a subir en primera, el video de ejercicio épico. Mucha gente me estaba diciendo, Alfonso, que no es ejercicio épico y toda la cosa. Pero no sé, a mí me divirtió y que me andaban diciendo que bla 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 y toda la cosa. Entonces es uno de los temas que quería comentar. Y bueno, continuamos. En segunda, mi hermana y yo vamos a buscar un secreto. ¿Crees que lo cuente o no? ¿O que de algunos detalles? No. Ahí bueno. Va a ser algo que pronto verán. Que bueno, no sé si esto les sonará, pero video, audio. Na. Bueno, chicos, tal vez empezarán a hacer a la idea, pero no les contaré más, que esto es top secret. Bueno, vamos primero. Un lugar donde pondremos el teleporter. Lo pondremos acá, como que escondido. No, cancelar. Y por último, el botón. También esto se puede hacer con una pressure plate, o sea, una placa de presión. Y eso. Y bueno, chicos, ponemos acá. Si les soy sincero, ahorita estoy como que muy feliz porque puedo volver a grabar. Y toda la cosa. Y bueno, ahora hacemos el comando tp @p 64 699. Listo. Ahora teletransportémonos. Ya sé por qué. ¡No! Kibe Alfonso. Bueno, chicos, 137 1. Listo. Ahora acá sería tp @p 571 64 699. Listo. Ahora se supone que ya debe estar. Y sí, ya está. Y por el teletransportador acá, aquí está. Teleport está LAN. Listo. Y volvemos a nuestra casa. Chicos, ya tenemos ahora el teleport. Como que ahora ya me va como que más sin lag con este launcher. Bueno, no sé. Bueno, chicos, al menos ya tenemos cierto. Ahorita me voy a quedar despierto. Ahora, primero, TP Game Mode. Y dije TP al principio, sí, lo siento. Y bueno,
ahorita lo que voy a hacer va a ser esperar a que se haga de noche. Y bueno, lo que voy a hacer mientras tanto va a ser la espada de diamante que voy diciendo que iba a hacer. Ya que como en esta serie no vamos a utilizar, como que acá me va. No tengo hilo, no sé. Voy a ver si tengo yo hilo. Quizá tribal, aunque no sea viral. Alfonso, ¿de qué es esta canción? No les voy a contar. Na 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 ni na na. Zigzag, zigzag, zigzag. Voy a gastar la espada de diamante. Espero a que haya monstruos, pero no cualquier monstruo. La que busco son arañas. Lo que busco son arañas. Mejor como. Alfonso, ¿por qué te quedaste callado? Veo creepers por doquier. A la máquina. Bueno, chicos, mejor. Alfonso, ¿por qué pusiste en Pacífico? Por esto en primera. En segunda, como saben, no soy muy bueno en peleas. Hablando de peleas, me habían dicho que jugara el Pokémon Fire Red, pero bueno, si les soy sincero, bueno, no sé. Listo. Si hacemos un video, aunque sea no pigmeo. Listo. Bueno, chicos, yo creo que tendré que sacar la... Lo siento, pero tendré que sacar la telaraña del creativo. Alfonso, mejor lucha, no es que... Bueno. No sé, como que no. Como que no tengo ganas de luchar. Alfonso, ¿por qué no tienes ganas de luchar? No tengo la menor idea, pero... No, no tengo ganas de luchar. Alfonso, ¿por qué lo vas a sacar del creativo? Ya, además para ya rápido, ya que necesitamos hacer... Mira, vamos a intercambiar la carne podrida. Y bueno, no es serio, como que ahorita no quiero ya luchar. Lo siento, te quemamos. 1, 0. Y bueno, 0. Y bueno, además, como ofrenda, porque no me diga nada, vamos a tirar esto. Adiós, espadita. Por cierto, tenemos la de diamante. Alfonso, porque esto es como que muy raro. No sé. Pero bueno, nos ponemos acá a Psydup, que es un gran superviviente. Psydup. Psydup. Bueno, chicos, llevamos 13 minutos de video y bueno, llevamos mucho. Entonces, bueno, a ver, primero hay que dejar de otras cosas. Bueno, primero, dormir. Dije dormir. ¿Alfonso? Sí. Bueno, Alfonso, ¿por qué dijiste dormir? Nada más lo dije. Bueno, ahora ponemos ahora keep. Y necesitamos más. Oh, tengo oro. Bueno, en la nueva casa que haré va a tener de todo. Va a tener que esto, que lo otro. Y saqué más de hilo. Ajá. A la máquina. Pobre Akita. Por eso no puse el fuego para eso. Bueno, voy a tirar este de hilo. Listo. Bueno, también esto sirve como basurero, pero bueno. Bueno, chicos, ahora ya que tenemos esto, es hora de hacer el arte
de la pesca. Tucutum, tucutum, me pican las orejas, la. Voy a poner esto por si acaso. Bueno, ya no lo pongo. Espero a que pesque un pez. Espero. ¡Ahí está! Ya ven, chicos, yo soy un pescador. Esperamos a que pesque un pez. Esperamos a que pesque un pez. Esperamos a que pesque un pez. Pez. Llega pez jelly. Llega pez jelly. No quiero. Máquina, odio eso. Yo me cansé. La neta, la pesca es cansada. Nada más que en la vida real puedes llegar a tardarte 1 hora en atrapar un pez si se acaba de buguear. Puedes tardarte como 1 hora en atrapar un pez en la vida real. O sea, en Minecraft sí le ponen dificultad, pero no mucha. Bueno, esperamos acá a que pesque algo. Esperando a que pesque un pez. Esperando Esto es aburrido. Bueno, chicos, ya tenemos un pez por lo menos. Y bueno, vemos nuestro fuego que no se propaga. Ajá, algo bueno que si no mal recuerdo es de la enfiedra. Algo que tiene es que, bueno, puedes ponerla en cualquier parte y creo que nunca se esparcerá. No tengo ninguna otra cosa que pueda cocinar. Por este momento solo esto. Ponemos esto a cocinar por si acaso. Y bueno, ¿cuánto llevamos de video? 17 minutos. Bueno, tenemos muchas cosas que hacer. Alfonso, porque hay muchas cosas que hacer. Bueno, es que yo ahorita sí, bueno, el canal de Me Suscribí ahorita tiene los episodios de Sky Survival, bueno, de Planeta Survival, porque verán, yo sí sabía sobre la serie, sí sabía varias cosas, pero no sabía con exactitud, ya que mi hermana era la que más sabía más, era la que sabía más. Entonces decidí yo empezar como que a saber también más. Entonces por eso me suscribí y veo 2 episodios cada día y eso. Ya me voy. Como que sí, con este launcher como que ya no se traba más, o bueno, puede ser mi impresión, pero como que yo siento como que ya no hay más lag. Yo creo. No sé, ponemos esto acá. Vamos acá a picar madera, porque esto es Minecraft. Ajá, algo básico que tienes que hacer en Minecraft es picar madera, eso es lo básico. Después seguiría irte de mina y bueno, eso, y después seguiría la pelea. O sea, eso es como lo que necesitas hacer. Sí, what? Bueno, necesitaremos hacer muchas cosas. Primero necesitaremos terminar la casa de todos y toda la cosa. Sí. La casa de todos que nos va a tardar mucho en hacer. Sí, porque necesitaremos hacer su vida y toda la cosa. La casa de todos yo creo que vamos a tardarnos como 3 episodios como en la serie original, haciendo todo y eso. Y bueno, por lo menos ya tenemos forma de teletransportarnos allá y volver sin ningún problema. Bueno, acá ya puse el árbol, sí. Por lo menos. Les digo, me da un miedo que el fuego se esparza por el bosque. O algo así. Espero que no se esparza. Bueno, acá lo tenemos. Que bueno, nos da calor. Miren, nos da calor. Nos da calor, nos da calor, nos da calor. Que es muy calientito, que no lo voy a esperar no apagarlo. Y tenemos una fogata para cocinar.
Ah, eso me recuerda a cocinar. Existe un mod que bueno, que es un mod súper raro. Bueno, no súper raro. O sea, que puedes, o sea, creo que tomar vacas y cerdos, los metes como en un palo y después así como la gente antigua, o sea, los ponías a cocer así como en la cosa que daba vueltas y y bueno, es un mod muy raro y bizarro. Y bueno, chicos, llevamos 20 minutos de video. Yo creo que es hora de acá terminar el video. Y no sé, como que ahorita no estoy comentativo, pero sí estoy pero muy feliz porque volvió la serie de Planeta Survival. Después ahorita voy a grabar las leyendas de la espada afilada, que no había grabado ningún video desde hace mucho. Y bueno, chicos, yo creo que es hora de despedirnos. Aquí, como siempre, con música relajante. Mejor algo más movido. Por favor, dale me gusta. Espere. Por favor, dale me gusta y suscríbete.